Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aba yang kamoe muliakan dan kepada gurée-gurée nyang laén. Bacut na pertanyaan. Mengingat jinoe jameun ka serba canggih, ka modern, sehingga bahagian informasi jinoe ka mudah, termasuk informasi di bidang agama atau pengajian. Artinya, na gurée-gurée nyang geu-live ataupun geusiaran langsung, sehingga memudahkan masyarakat untuk geuikuti. Jadi, nyang jeuet keu pertanyaan, jinoe na ureuëng geutanyong, na pernah timbul pertanyaan, jinoe andai kata hana geujak lé pengajian langsung, tapi geupadai deungon geunonton bak siaran langsung ataupun sebagai jih. Apakah dengan geuikuti pengajian secara online tersebut memada kepada kewajiban menuntut? Dan nyan, óh watée geuikuti pengajian nyan memang leungkap, meusé nyan peureulée bab taharah seb dumpeue na. Apakah memada gobnyan untuk, peue nan, kewajiban menuntut gobnyan? Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, karena ka na perbedaan antara kondisi jameun ngon jinoe, maka keberadaan alat-alat informasi teknologi jinoe nyoe sangat membantu, pada dasarnya sangat membantu. Pertanyaan jih bunoe, óh watée ka geuikuti pengajian secara lengkap pada, peue kheun, media-media online jinoe, peue ék glah geuh untuk menuntut atau fardhu ain. Nyan payah takalon ilée pembelajaran nyang na pada media online nyan dum na tingkat. Andai kata geujak meununtut langsung, geujak berhadapan secara tatap muka, peue juga lagée nyan cit. Meunyoe sekedar untuk mendapatkan ilmu, adak geujak lagée nyan cit nyang geudapatkan ilmu. Keungkah, nyan glah geuh. Cuma nyoe terlepas dari nilai keberkatan. Karena meunyoe untuk mencari keberkatan, nyan hana jata keu nyan. Nyan jih harus, peue kheun, bermuwajahah, beuna tatap muka. Karena kan na keterikatan antara hati geutanyoe sidroe murid dengan gurée. Meunyoe sekedar untuk mencari ilmu, peue miseue nyak lé geutanyoe nyak tatuoh cara peubuet peue miseue umpamanya kan, nyan asalkan nyang seumeubeuet nyan jelas, ilmu gobnyan jelas, penyampaian gobnyan akurat, nyan ka jeuet. Jeuet mi untuk masa jinoe nyan. Ha, miseue contoh, enteuk kan na pengajian lé sidroe-droe teungku, miseue lagée contoh nyang na lé misalnya. Ramé lah bak geutanyoe. Na huköm-huköm teuteuntu enteuk na lagée ayah cok trueng seumeubeuet umpamanya kan. Ha, nyoe kan cukup tuntas pembahasan jih. Pembahasan jih cukup tuntas. Cuma meunyoe kendala jih sagai, meunyoe hinan cuma geutanyoe hana interaksi untuk teumanyong kan. Man tauko teuk adak tajak keudeh hana teumanyong geutanyoe, tadeungoe mantong. Nyan meunyoe sekedar fardhu ain ka glah. Ha, tapi beujeulaih teumpat untuk meurunoe. Ha, kadang-kadang kan han teumeung untuk jak tatap muka. Ya. Man meunyoe untuk keberkatan jih hana. Hai meunyoe sekedar untuk glah fardhu ain, kan? Tapi beujeulaih, bék beurangkasoe mantong. Bék teunama soe mantong nyang muncul hinan enteuk dan bék seupotong-seupotong. Beutuntas beu dari A sampai Z. Bék enteuk bagian nyoe tok, bagian jih tok. Meunyoe nyan han glah teuh. Karena masalah fardhu ain nyoe kan atra nyang meusambong-sambong jih. Mulai daripada masalah uduk umpamanya menyangkut ngon seumayang, sampai bateue seumayang. Ya, meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abah yang ulôn peumulia dan kepada seluruh teungku-teungku sekalian yang ulôn tuan muliakan. Bacut Abah na pertanyaan bak ulôn menyangkut tentang masalah geutanyoe tapeubeuet ureuëng hanya semata-mata dalam bentuk ileumèe tasawuf. Sementara ureuëng nyang geutanyoe peubeuet nyan, di gobnyan belum sepenuhnya mengetahui tentang tata cara fiqah, mulai daripada awal bersuci sampai kepada sah dan batalnya kaifiat gobnyan dalam geuibadah keu Allah Taala. Nyan peue ék sah lagée nyan cara, lebih tautamakan kepada ilmu tasawuf. Nyoe mantong pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunyoe ureuëng nyang jak beuet nyan, gobnyan akidah gohlom paih, gohlom muphom, gohlom glah geuh én ukuran dalil ijmali nyang meurupakan fardhu ain. Kemudian dalam bidang ibadat atau dalam bidang ibadat hana meu'oh tata cara ibadat nyang wajéb nyang meurupakan fardhu ain. Nyan meunyoe hana pat geubeuet laén ata nyan, nyang na pat geubeuet cit bak geutanyoe, geutanyoe wajéb tautamakan ilée tapeubeuet ilmu nyang menyangkut ngon akidah ilée. Sabab akidah nyoe kan meurupakan peumasalahan pokok. Beurbarengan hana peue, artinya dalam, peue kheun umpamanya ya, lam siuroe simalam meunyoe na taseumeubeuet lhée goe. Ka kheueh tacok saboh watée lé nyang untuk akidah, kemudian untuk pengamalan hukum-hukum nyang fardhu ain, kemudian baru tairingi dengan permasalahan nyang menyangkut dengan tasawuf. Meunyoe hana pat geubeuet laén gobnyan dan permasalahan akidah serta fikih gohlom muphom, tasawuf phon laju tapeurunoe gobnyan, dan gobnyan hana muphom mata laén. Nyan ka awai tajak peurunoe, istilah jih atra nyang kon pokok bagi ureuëng nyan. Jadi harus tautamakan nyang pokok. Andai kata lagée nyan geupeubuet, lagée nyan nyang geulakukan, lagée nyan nyang geulakukan, sementara ureuëng nyang jak beuet nyoe leubeh peureulée lé ileumé akidah, nyan ka salah cara peubuet. Ha, salah cara peubuet. Meunyoe istilah jih geutanyoe peue kheun tajak seumula sesuatu jinoe dalam lampôh kan, meutanoh gohlom na, awai tapike keu pageue lé. Tanoh gohlom na, kan? Tanaman gohlom na. Awai tapike keu pageue lé, tanoh barô taneuk bloe. Barô na taneuk bloe bakso misalkan. Awai ju tarancang lé nyoe pageue kiban model lôn peugöt. Tanoh gohlom na. Ha, meunan. Adak meukana tanoh, tarancang ju pageue hana peue. Walaupun keudeh tanaman, peue kheun, dudoe, tarancang ju pageue, tapi enteuk meusigoe ngon tanaman tapeugöt pageue nyan hana peue kan. Ha, mi lagée ceurita tanyoe nyan tanoh gohlom na ka awai tarancang pageue. Man, ék jeuet keu dosa ureuëng peubeuet tasawuf laju langsong tanpa geuawali deungon fiqah? Dosa, meunyoe hana geupeubeuet ilée nyang fardhu ain, karena nyang fardhu ain lé nyang butuhkan ilée lé ureuëng nyan. Ha, meunyoe, tapi meunoe jih nyan, meunyoe memang hana pat geubeuet pat laén. Meunyoe memang pat laén hana pat geubeuet, hana geuteupeue memang gobnyan lom nyang menyangkut deungon akidah dasar dan ukuran dalil ijmali, tata cara untuk, peue kheun seumayang miseue gohlom bereh, langsong yue jak bicara keu masalah zuhud, keu masalah war'a ilée, kan? Keu masalah war'a, cara tueng ie seumayang hana meu'oh. Ya, nyoe ka leubeh awai tasuguhkan keu ureuëng nyan atra nyang meurupakan lanjutan. Kon atra pokok. Salah nyan dalam tata cara tanyoe, dalam tata cara penyampaian. Harus atra nyang pokok ilée. Ya. Meunoe, meunyoe lé ureuëng peubeuet nyoe gobnyan geuteupeue, ureuëng nyang beuet nyoe leubeh gohlom muphom bagian tauhid, gohlom muphom bagian hukum-hukum amalan sehari-hari, nyan ureuëng-ureuëng peubeuet salah. Kadang-kadang ia memang profesional bahagian tasawuf. Iya, beuet di bahagian si Abraham nyoe. Dia profesional bahagian tasawuf, hana geuseumeubeuet di bahagian fiqah. Ijak beuet di si A nyang hana muphom lom. Nyan payah geu nyan ilée, payah geuteliti ilée. Meunyoe gobnyan memang bidang laén hana geuseumeubeuet. Cit tok tasawuf geuseumeubeuet. Spesialis tasawuf. Nyoe ureuëng nyang trok nyoe peue memang hana ileumé dasar teuntang tauhid, teuntang fikih. Nyan meunyoe hana, ka kheueh peue kheun tauhid dan fikih nyang meundasar kon geutu'oh gobnyan. Geupeurunoe nyan ilée nyang bacut. Lheueh nyan barô geulanjut deungon tasawuf. Keucuali meunoe, Igobnyan spesialis tasawuf, geuteupeue nyoe ureuëng nyoe na jak beuet tauhid dan fikih pat laén. Nyan hana masalah. Igobnyan geuteruskan ju lam bidang droe geuh. Ha, jadi kan hana leupah tacok saboh keusimpulan nyang meurata, nyang payah teugantung meunoe, teugantung meudéh. Ya. Berarti bak gobnyan wajéb geuarahkan ureuëng nyang keuneuk beuet tasawuf nyoe, meunyoe gobnyan hana muphom lom dalam bideueng fiqah, geuarahkan lé untuk jak mita ileumèe fiqah. Meunan, apa? Meunyoe bak droe geuh na mubacut geusampaikan, hai biasa meunyoe ureuëng nyang seumeubeuet tasawuf, tauhid dasar keudroe ngon fikih nyang dasar keudroe keu na, geupeubeuet nyan ilée. Nya, bék langsong laju keupada bab zuhud, keupada bab nyoe, bab jéh laju ka tinggi hinan kan, nyoe lé ureuëng nyoe kan meucara, peue kheun rahi hana jitu'oh. Oh. Jadi, kon secara general, meunyoe kheun jinoe, kon tageneralisir, eunteuk nyoe salah cara, kon tageneralisir keu beutôi cara, tergantung ureuëng jak beuet, tergantung ureuëng seumeubeuet lom. Nyan meunan keusimpulan jih. Jadi, sidroe imum geuulang-ulang geupeubuet buet makruh. Gobnyan imum. Nyoe kiban huköm apa? Geuulang-ulang buet makruh. Dalam seumayang nyoe, kon di luwa seumayang. Buet makruh nyang geuulang-ulang gobnyan dalam seumayang. Nyoe kiban? Ah, ka. Kiban nyoe peue atra maksud kiban nyoe? Meusti contoh. Ka, maksud arah pertanyaan jih kiban. Peue kiban jeuet taikot, peue tafarak. Nah, kiban cara. Makruh nyoe peue makruh min haitsu seumayang, atau makruh min haitsu jamaah, atau makruh nyang hana hubungan ngon seumayang? Makruh nyang meuhubungan deungon seumayang. Engke ngon seumayang na dua, na makruh min haitsu huwa seumayang, na makruh min haitsu huwa berjamaah. Meuseu salah saboh bak takbir intiqalat geupeukosong. Geupeukosong nyan geutreun laju keudeh, barô Allahu Akbar ka trok bak sujud. Geuulang-ulang sabe meunan. Hana geubaca takbir intiqalat maksud jih? Maksud jih geubaca takbir intiqalat ka trok keudeh. Oh, meunan. Nah, meunan. Oh. Nah, sabe-sabe geuulang meunan. Oh, ya, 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 ya. Meunyoe takbir intiqalat, nyan ilée min haitsu seumayang ilée sunat. Kon, artinya dari segi seumayang sunat, adak taseumayang sidroe kon sunat cit tabaca. Kemudian yang sunat dari segi jamaah inan adalah tabaca jihar. Tabaca jihar deungon taniet nyan sebagai zikir. Kemudian nyan ka terkombinasi nyan, berarti jeulaih lé, makruh lé, na makruh nyan. Cuma meuulang-ulang geupeubuet jinoe peue na payah taparak? Hana, hana payah taparak. Hana. Karena makruh nyan gohlom pasti makruh min haitsu huwa jamaah nyan. Nah, meunan. Sebab nyang geuanjurkan, nyang geuyue geupeurintahkan geutanyoe untuk parak adalah ketika tadapatkan bak imum sesuatu yang menurut keyakinan tanyoe bateue seumayang. Meunyoe menurut keyakinan tanyoe nyan hana bateue seumayang, nyan hanjeuet parak. Nah. Meunyoe seukeudar nyan, nyan hana bateue seumayang. Man ék gadôh pahala jamaah, nyan meunyoe meunurot peunilaian lôn, sang han gadôh, ha, dikarenakan kon makruh min haitsu jamaah nyan. Takbir intiqalat min haitsu huwa seumayang kan makruh cit. Peue kheun? Sunat, sunat. Lôn ralat. Sunat baca takbir intiqalat kon dari segi berjamaah toe, dari segi seumayang tanpa jamaah juga sunat. Ha, meunan. Nyang sunat min haitsu jamaah jih yaitu jihar, kan? Ha, meunan. Maknanya karena ka biasa geubaca watée geutreun, ka keuh jihar watée geutreun. Jih meunyoe ka nyan ka panyang bacut. Geumeualasan sayang keu makmum. Takot sigoe treun ngon gobnyan. Maka geutreun gobnyan ilée barô geutakbir. Oh, nyan hana jeuet keu alasan. Kira-kira jeuet tapakai keu imum? Nyan laju keudeh bak ujong. Ya. Karena nyoe meu'ah teungku-teungku nyoe sebagai imum. Nyan meunoe, kan? Nyoe peureulée peugah keu kelas droe ilée, bék peugah keu gob, ya. Nyoe meunyoe jawaban nyoe harus jawaban secara bijak, kan? Pertama sekali, meunyoe dari segi huköm fikih, nyan jeuet. Tapi meunyoe na imum laén nyang leubeh brat geuikuti aturan fikih, nyan harus tautamakan nyang laén ilée. Karena kan na aturan, na tingkatan-tingkatan toh nyang mukadam-mukadam inan dalam bidang fikih kan. Dalam bidang jeuet keu imum dari segi hukum fikih. Jadi, meunyoe ka lheueh tabri peringatan, tasampaikan secara gét-gét bahwasanya bék lagée nyan. Ya, meunan, kureueng pahala seumayang. Teutap gobnyan bersikeras geupeubuet lagée nyan, ka keuh utamakan ureuëng laén lagée imum. Alasan gobnyan sayang keu makmum hanjeuet keu alasan. Sebab keu makmum na aturan droe dalam hukum, yaitu makmum baru ditreun bak rukun diikot imum, óh trok imum bak muntakal ilaih ikot. Muntakal ilaih dari dong geuneuk sujud adalah óh trok dhoe keudeh bak aleue, nyan muntakal ilaih. Baru lé geutanyoe makmum tamulai bergerak. Keunan aturan droe terhadap makmum. Ha, jadi hanjeuet keu alasan gobnyan nyan. Bahagian jamaah, meuseu putôh saf. Kadang saf jamaah le, trok 10 boh saf. Sedangkan tanyoe keudeh saf terakhir ataupun ka u likot. Nyang tateupeue tanyoe putôh ideh saf keudua. Lé ureuëng nyang likot nyan hana berusaha, berupaya untuk tamong. Meunyoe tadeungoe, meunyoe putôh saf kan gadôh pahala jamaah. Teuma tanyoe nyang likot gadôh pahala jamaah. Adapun bandum gadôh gara-gara ureuëng nyan han geutem tamong. Kon gadôh mandum, man. Gadôh pahala jamaah, peue kheun bagi ureuëng nyang hana tem tamong keunan, nyang hana meurumpok, luput fadilah. Meunyoe bagi ureuëng nyang na dalam saf nyan, gobnyan kan ka lheueh geuikuti bunoe. Artinya, aturan-aturan jamaah teutap geutem peubuet. Ureuëng nyang na likot nyoe gobnyan han geutem tamong, nyan gobnyan hana meurumpok pahala jamaah, karena sunat untuk jak doa reunggang saf hana geulakukan. Ya, meunan. Nyan hana adil meunyoe gadôh pahala jamaah keu mandum, karena tanyoe mandum na taikuti. Gobnyan hana meurumpok pahala jamaah. Untuk tempé nyan peue segera beugeutamong, jinoe ban na putôh saf, miseue na ureuëng keuuzuran geuteubiet, kadang meuhadas. Peue langsung payah tamong ataupun, Ya, langsung kiban? Payah tamong. Langsung payah tamong. Langsung payah tamong. Jadi, nyan hana payah preh ureuëng nyang teubiet nyan gak tamong lom, nyang kadang geutamong tan lé. Ha, ya. Oke. Hanya kadang geujak u WC rayeuk. Óh lheueh nyan seumayang karab abéh. Pane peue tapreh gobnyan? Geutanyoe nyang na hinoe likot langsung isi kekosongan. Ya, beuna.